Para bumung khe Belaikhang Para, ani bumung Sandeep Debbarma. Ang kaisa oro IPFT ni president tongmani. O pore borok ano Bikas, Sunil, borok ang call khaikha. Tei ano oro takhuk rok bo ano sao, chwng khainani. BJP wngkha surrender khainani. Tei chwng borokno khobor khe tarik rikha, Budbar, 11 tarik 10ta somoyo chwng borokno ko darasono press meet khaikha abo tatal, abo ang sakha. Hwnkhe borok joto rinai khe dori di, abo borok sao 38, 29 voter wng sao, aswk kaimaya abo, borok bahai tatal kok sao. Obore ang bo tabuk chini rajano naharwi mothani samung khainai hino, bini dopha bai thansa khai tongo hino, ang bo IPFT ni president yakhai phaikha, abo tatal kok. Hwnkhe tei kaisa kok Bangla kok khe je bo miya sawi tongkha, norokno bo mul jinis phunugwi tei IPFT bai BJP ni borok rok tamno phunugwi borok abo je voter Tipra Motha voter hin je talang thangmani abo bwswk jora twi kubui kaham khai sai khna kaisa. Borok saka, mani magana ba chini Biplab Deb ribo, hwnkhe PM Kisan ni rang pata 2000 khe mano, abo ba chini Modi si ribo, borok abo kok rok sawi phunukha. Abo kokno Maharaj rimaya abo chini government sorkar rio, o kok borok phunuk sao. 11 tarik 8 mas 2021 ni salo miya je borok news o je news twi viral khaimani Bilaikang parani BJP tei IPFT ni borok no borok. A BJP IPFT ni borok twtwi no borok no Bikas bai tei Sunil samani kok. Norok BJP IPFT ni no hai phano norok Tipra Motha ni wngwi surrender ri phunukdi. Chwng abo hai khlai news channel twi viral khai chwng sara Tripura o pirnai hinwi borok no samani kok. A samani no borok aswk khunju kanliya. Do hai khe phano hai wng si tun hinwi borok uansugwi miya abo hai khlai Tipra Motha ni BJP o surrender ri hinwi borok media ni madhyome, social media ni madhyome duniya no phunuknani bagwi borok abo hai planning khaikha. Ta borok tini borok bai chwng phai malai phaikha, nokna miya ni a je borok surrender rimani abo bwswk kubui bwswk tatal swngmani borok, borok chwngno swbai sakha, chwng actually BJP IPFT ni chwrai se. Miya ni je surrender rio hinwi borok 27 poribar, 38 poribar, 15 poribar ni 37 voter hin samani abo totally false, tatal. Borok aswk voter ya, borok totally char jona tei panch jona tei phatani borok, borok twi phaimani kok. Hwnkhe aro borok, borokno sakha voter kwbang khe chwng bari sanai hinwi samani pore borok voter kwbang hinwi bari sakha. Miya borok je abo surrender namani abo totally tatal. Abono chwng ekdom selengo. Kubui lama tei himnai ni chwng hamjakgo, tatal lama tei himnai ni chwng hamjakya. Chwng hamjakgo bubagrano, bubagra chini bagwi bono chini thwinang, bono chini joto kisu. Chwng bini twino chini manthai manwi manai, chini Greater Tipraland bubagrani twino chwng mannai. Hambai. Tei kaisa kok swngna muchungo takhukno. Baibsa digi to dopha jati hinwi samung belai no kaham khe je khlai lai tongo dopha jati ni bagwi hinkhai. Tini tei kaisa baibsa hinkhai tamoni bagwi gram gram hachwk bolong bisingo thangwi mane jonorokno omo hai khe thwngwi tonikha, tekto ri tonikha, abo kisa sai sukrubwi sai khna khe hamnai. Borokni chal hwnkhe mo hai BJP IPFT ni, bokni kunu kopar jaga o borok kebono thokinani moton kwrwi kha. Jara bisingo tongnai chini takhuk tei bukhuk chwngno borok ek duita kopsol kok sai thoki mano, aboni bagwi borok bising bising habwi tak abo hai khlai social media ni twi borok viral khai tongo BJP IPFT o Tipra Mothani surrender khai hinwi. Bongno bo political chal, bongno bo bai dopha mwthangjakya, borok dophano swklainani naio. Tei aboni bagwi BJP IPFT ni Bikas tei nini Sunil ni a thokai baji no chwng ekdom selengmaya phano.